Uma rad ak nniɣ. Ɣad lli illan ur ngi ssbab-ns. Ula nbder-t, ula nbder-as lɛaila-ns, ula tarwa-ns, ula ma d-ilha. Cɣel lliɣ as nniɣ, ur ak nbder ma tlhit kiyyi ka tinnan ɣ umarg. Nniɣ-t i ṛṛayes Lḥsen Ajemmaɣ, ya uḥwac. Nniɣ-as ur ak nbder ma tlhit kiyyi ka tinnan. Ɣad ad ar tẓerram lxir-ad man aɣaras yumẓ. Acku ḥetta nnaṣiḥa, iɣ tt ur tfis ɣikelli tgart tga faḍiḥa. Ssiyed-ad, iɣ rad aɣ d-isselkem kra, isselkem-aɣ-t-id s wawal iɛedlen, iɣ akk ay ttini iḥrem umarg, rad t-id nnaqec. Lxir ad t-nnix tallaybat lli izrin, ya lɛadad wussan. T-id nnaqec, ḥetta iɣ dars tlla lḥaqiqa, ra nna i aytmatneɣ lli llan ɣ lmadaris, ula willi llan ɣ tmezgadiwin, ula willi iskarn lxuṭba n lǧumuɛat, lli nseqsa ɣ umarg. Ra as nna udda tijjlama. Ssiyed-ad ma ittini. Rbeɛd ad is nnejmaɛ, nẓer ma rad aɣ daɣ nnan nutni. Wayenni ssiyed ilkem-d ar ittfeṣṣal iḥrifiyen, ar ittfeṣṣal lmehna-s ɣikelli ira. Ur das illi kra n lḥeqq. Cku ra tjemɛet f yat tɣawsa, beɛda ak trexṣ ddawla. Cku tamazirt-a tga imarat lmuminin. Tlla gis yat lwiẓara ra s-ttinin wiẓarat lawqaf. Ad nẓer man timezgida ak trexṣ mani ɣ tellit. Mecṭu meḥḍara dark. Taksent. Ma ay gan asmitu-nnek, amma iɣ ad tsawalt f wawal n Ṛebbi, ixṣṣa ad aɣ-t-id-tesselkent s lxaṭer, ɣikelli s ra t-dark namẓ. Tejwid lli sekra. Iɣ ra s-t-id-tnaqect, ixṣṣa ad iyi-d-tefkt lmuqabil, teskert-id yat tejwid, tennit i flan, ṛṛayes uṭṭaleb. Acu ur dɣi kanat ya lɣalaṭ illi ɣ dark illa. Ra s-t-ḥetta qebleɣ, ih, ur illi ma ur ittɣalaṭ. Ksent lɣalaṭ, ɣelṭen akk lanbiya. Nekni nga ɣer linsan, nga ɣer ḍḍuɛafa. Ra s-t-dik naqceɣ. Wayenna d-itackt ad aɣ-tuṣṣaft s ɣikelli ur ngi. S yiḍan. Tuṣṣaft-aɣ s lɛadad n tɣawsiwin. Tlkemt tarwa-nneɣ. Ar ttinit ur akk dars tarwa. Ur akk itahl. Ifka-tt ɣer i ccrab, ifka-tt ɣer i leḥcic, ifka-tt ɣer i lfib, ifka-tt fasiq. Ur dark kra n lqanun. Lqur'an ur as-teskert titre ay g lmelk-nnek. Ur illi ɣ ḥala lmadaniya-nnek, iga win Ṛebbi. Acu ṭṭariqa ad as ra t-id-tnaqect. Ɣikk a ssiyid-ad ɣad lli ittini. Kkat nniɣ inna tejwid nna ci balak. Skert lɣebbar tan tezriɣ. Wayenni ɣ d-iducka da ila tlkemt lɛerḍ neɣ tlkemt tarwa-nneɣ. Lxirat illa lqanun ɣ tmazirt, siwr ɣi tlli ssiba ɣ tmazirt-ad. Ksent. Gis ddustur, gis ḥuquq linsan, llan medden lli iksan tamazirt. Tinit ɣ lfennan-a iḥrem. Aḥti ur tki ṛṛayes tḥrem ar tesḥellawt. Tiki gi taɣawsa. Lislam, tigi s ṛṛḥemt. Ti kullu willi ikecmen lislam ɣ tmizar n ddunit, kecmen s lxaṭer. Ur tkecmen s lɛunf, ur tkecmen s gar awal. As tuṣṣaft aytma-k s ɣikelli gisen ur illin. Ṣafi, sers tkiyaɣin ɣikk-as lektab ar tqiyat ma iran ajent d ma s-turirin. Acku zux titbnit, zux tga titre-nnek. Ati Ṛebbi rrayḥa-s kay gatyan. Beɛda ikcem yat, hati nnamima, ma igan nnamima, ma igan lɣiba, ma igan ad tcettat tifyin, gma kat tizad ders ma yuqcen. Iɣ ra ɣ-d-isselkem kra, isselkem-aɣ-t-id s mamnek s ad ntnaqac, ma kayen bas. Tinna ur tahla, ur dari tarwa, ur akk nelhi d walu. Nekki illi dars 24 ɛam. Titga taṭbibt. Ksent. Aywa. Ssiyed-ad ɣila. Mla taɣar ma nḥell ra d-is-nsker. Walakin ad nẓer, in ca Allah, ti tamazirt, lḥeqq d lqanun aɣ nella, lfaṣel-nneɣ, hati nessen mani ɣ nettfaṣal i wiyanna. Ak isserbeḥ Ṛebbi. Tbarek Allah ɛlik, ad kun kullu ntckar, ad kun iḥfeḍ Ṛebbi.